નમસ્કાર મિત્રો આજે આપણે જોઈશું આઈટીઆઈ પ્લમ્બર ટ્રેડમાં થિયરીમાં પૂછાયેલ પ્રશ્નપત્ર સેમેસ્ટર 1 ફેબ્રુઆરી 2018 પ્રશ્ન નંબર 1 એસિડિટી ઇન વોટર ઇઝ કોઝ્ડ ડ્યુ ટુ એટલે કે પાણીમાં એસિડ હોવાનું કારણ તો કે મિનરલ એસિડ, એલ્યુમિનિયમ સલ્ફેટ, આયર્ન સલ્ફેટ કે ઓલ ઓફ ધીસ. પ્રશ્ન નંબર 2 વિચ ઓફ ધ ફોલોઈંગ કટિંગ કન્ડિશન જનરલી greatly affect the tool wear, depth of cut, feed કે cutting speed કે none of this. Question number 3 the flux commonly used in brazing is option છે borax, ammonium chloride, zinc chloride કે resin plus alcohol. Question number 4 the cross section of chisel is usually એટલે કે છીણી ચિઝલનું ક્રોસ સેક્શનનો આકાર કેવો હોય છે? સ્ક્વેર, રેક્ટેન્ગ્યુલર કે ઓક્ટાગોનલ? Question number 5 the brass and bronze are welded by ખાલી જગ્યા flame. ઓપ્શન છે કાર્બરિંગ, ન્યુટ્રલ ઓક્સિડિંગ કે all of this. Question number 6 the cutting edge of a chisel should be cast hardened કે tempered કે hardened and tempered? Question number 7 ખાલી જગ્યા are used to cut internal threads in holes, hammer, tape કે files કે dies? Question number 8 according to who the soft water has ખાલી જગ્યા milligram per liter as calcium carbonate? ઓપ્શન છે 0 થી 120, 0 થી 90 કે 0 થી 60 કે 0 થી 30. એટલે કે વર્લ્ડ હેલ્થ ઓર્ગેનાઇઝેશનના સૂચવ્યા પ્રમાણેનું પ્રમાણ શું છે? પ્રશ્ન નંબર 9 which of the following pipes are used to drainage of rainwater from roofs, soil and waste and also ventilation? ઓપ્શન છે કોન્ક્રીટ પાઇપ, યુપીવીસી પાઇપ, પીવીસી પાઇપ કે એસ્બેસ્ટોસ સિમેન્ટ પાઇપ? પ્રશ્ન નંબર 10 which of the following is used for cutting hot metal? hot chisel, cold chisel, both? hot chisel, cold chisel, both and we none of this. Question number 11 which of the following are preliminary design for sharpening blade metal tools? handy file, square file, chainsaw file, saw file? Question number 12 lead cocked joints are used for laying cast iron pipe, GI pipe કે earthen water pipe કે stoneware pipe?
Question number 13. The process of cutting or forming threads using a tape is called threading, chasing, taping, none of this. Question number 14. Which of the following is used to making line parallel to the edge of a wooden piece? Measuring tool, cutting tool, સ્ટ્રાઇકિંગ ટૂલ કે માર્કિંગ ટૂલ? એટલે કે નીચેનામાંથી કયું સાધન તે લાકડાની ધારને સમાંતર લાઈન દોરવા માટે વપરાય છે? તો સાચો જવાબ છે માર્કિંગ ટૂલ. ક્વેશ્ચન નંબર 15. ખાલી જગ્યા is used for making angle between 0 and 180 degree. Tri square, bevel square, meter square કે માર્કિંગ ટૂલ? એટલે કે નીચેના ચાર ઓપ્શનમાંથી કયું ટૂલ છે તે 0 થી 180 ના એંગલ બનાવવા માટે વપરાય છે? પ્રશ્ન નંબર 16. The soldering filler material is called, એટલે કે વેલ્ડિંગ માટેનું જે મટીરિયલ છે એને શું કહે છે? ફ્લક્સ, સોલ્ડર, બ્રાઝિંગ કે વેલ્ડિંગ? પ્રશ્ન નંબર 17. The first class brick should have a minimum crushing strength of, એટલે કે ફર્સ્ટ ક્લાસ ગ્રેડની ઈંટની ક્રશિંગ સ્ટ્રેન્થ ઓછામાં ઓછી કેટલી હોવી જોઈએ? 14, 12, 10.5 કે 7? પ્રશ્ન નંબર 18. The identification mark left on brick during the process of modeling are known as? ઓપ્શન છે પ્રોજેક્શન, માર્ક્સ, ફિલેટ કે ફ્રોગ્સ? ક્વેશ્ચન નંબર 19. Quick lime on reaction with water gives poor lime, એટલે poor lime, hydrated lime, slack lime કે hydraulic lime? પ્રશ્ન નંબર 20. For RCC construction, the maximum size of coarse aggregate is limited to, એટલે કે આરસીસી બાંધકામમાં કપચીની વધુમાં વધુ સાઇઝ કેટલી હોય છે? 5, 10, 15 કે 25 mm? 25 mm સાચો જવાબ છે. પ્રશ્ન નંબર 21. In lime concrete, lime is used as admixture, binding material, fine aggregate, coarse, એટલે કે ચૂનાનું કોન્ક્રીટમાં ચૂનોનો ઉપયોગ શેના માટે થાય છે? તો સાચો જવાબ છે બાઇન્ડિંગ મટીરિયલ તરીકે. પ્રશ્ન નંબર 22. The ratio of different ingredient in concrete mix of grade M20 is, એટલે કે M20 ગ્રેડ કોન્ક્રીટમાં માલનું પ્રમાણ કેટલું હોય છે? તો સાચો જવાબ છે ડી, એટલે કે 1:3, એટલે કે 1 ભાગ સિમેન્ટ, 1.5 ભાગ રેતી ને 3 ભાગ કપચી. પ્રશ્ન નંબર 23. ખાલી જગ્યા is used for driving chisel handle as well as assisting in assembling jaw? ઓપ્શન છે મેલેટ, ઓલસ્ટોન, પિન્સર્સ કે સ્પૂર? પ્રશ્ન નંબર 24. ઇન ખાલી જગ્યા વેલ્ડિંગ, એટલે the weld may be made either from left or from right to left, એટલે કે ઓપ્શન છે હોરિઝોન્ટલ, વર્ટિકલ, ફોરહેડ ને બેક હેન્ડ? પ્રશ્ન નંબર 25. The flux commonly used in brazing is,
રેઝિન, બોરાક્સ, એમોનિયમ ક્લોરાઇડ કે ઝિંક ક્લોરાઇડ? ક્વેશ્ચન નંબર 26. For gas welding, the pressure desired at the welding torch for oxygen is, એટલે કે ગેસ વેલ્ડિંગ માટે કેટલું પ્રેશર જરૂરી છે? તો 0 થી 70 કિલો ન્યૂટન પર મીટર સ્ક્વેર, કે 70 થી 280, કે 280 થી 360, કે 360 થી 470 કિલો ન્યૂટન પર મીટર સ્ક્વેર? પ્રશ્ન નંબર 27. The path a saw blade cuts in piece of wood is called kerf, die, pitch, clearance? Question number 28. The filler material used in brazing has melting point of below, option છે 20, 220, 320, 420 ડિગ્રી સેન્ટીગ્રેડ. એટલે કે ફિલર મેટલ યુઝ ઇન બ્રાસિંગ એઝ મેલ્ટિંગ, એટલે કે જે ધાતુનું ગલન બિંદુની કેટલો ડિગ્રી છે? પ્રશ્ન નંબર 29. Which of the following process due to use flux during welding? ઓપ્શન છે ઓક્સી-ફ્યુઅલ, ફ્રિક્શન, સબમર્જ આર્ક, ફ્લક્સ ફોર્ડ આર્ક. ક્વેશ્ચન નંબર 13. ખાલી જગ્યા is a temporary structure used to support a work crew and materials to aid in construction. સ્કેફોલ્ડિંગ, લેડર, થિયોડોલાઇટ કે એરો? તો સાચો જવાબ સ્કેફોલ્ડિંગ. એટલે કે સ્કેફોલ્ડિંગ છે તે શું છે? પાલખ. એ શું છે? ટેમ્પરરી સ્ટ્રક્ચર યુઝ ટુ સપોર્ટ વર્ક, એટલે સપોર્ટ માટે વપરાય છે. પ્રશ્ન નંબર 31. Which of the following is applied in successive coats of layer on wall? Lime, cement, plaster, damp proof? પ્રશ્ન નંબર 32. The minimum recommended diameter of sewer is, એટલે કે ગટરનો ઓછામાં ઓછો વ્યાસ કેટલો સૂચવવામાં આવ્યો છે? 5 સેમી, 10 સેમી, 15 સેમી કે 20 સેમી? પ્રશ્ન નંબર 33. House connection to the laterals is generally made by, એટલે કે ઓપ્શન છે સ્ટોનવેર, પીસીસી, કાસ્ટ આયર્ન, આરસીસી? પ્રશ્ન નંબર 34. Temporary hardness is caused due to magnesium chloride, magnesium carbonate, magnesium sulfate, calcium sulfate? Question number 35. Resistance due to flow measured in each of water gauge is called static pressure, dynamic pressure, static and dynamic pressure કે none of these? Question number 36. Hydraulic pressure work on principle of Newton's, એટલે કે હાઇડ્રોલિક પ્રેશર શેના સિદ્ધાંત ઉપર કામ કરે છે? ન્યૂટન્સ લો ઓફ મોશન, પાસ્કલ લો કે એવોગાડ્રો લો કે ન્યૂટન્સ લો ઓફ વિસ્કોસિટી? પ્રશ્ન નંબર 37. The Bernoulli's equation refer to conservation of, એટલે કે બર્નોલીનું ઇક્વેશન શેના માટે છે? એનર્જી, માસ, linear moment કે angular moment? પ્રશ્ન નંબર 38. ચીમની વર્ક બેસ્ડ ઓન પ્રિન્સિપલ ઓફ, એટલે કે ચીમની શેના સિદ્ધાંત ઉપર સારું કામ કરે છે? પાસ્કલ લો, બર્નોલીસ ઇક્વેશન, એવોગાડ્રો લો, ઇક્વેશન ઓફ કન્ટિન્યુટી? પ્રશ્ન નંબર 39. ખાલી જગ્યા લિફ્ટ્સ હેવ લોડ બાય યુઝિંગ સ્મોલ ફોર્સ? ઓપ્શન છે હાઇડ્રોલિક પ્રેસ, હાઇડ્રોલિક લિફ્ટ,
hydraulic crane કે hydraulic jack? Question number 14. A water hammer commonly occurs when a valve closes suddenly at end of a pipeline system and pressure wave propagate in pipe is also called circulatory shock, hydraulic shock के non-hydraulic shock के none of this? Question number 41. Which type of pipe fitting allow the content to two pipe to flow together into one pipe? Option છે cross, bend, elbow, lateral. Question number 42. The organic impurity in water from a layer on the top of a filtering media, such a layer is called filtering layer, permeable layer, dirty skin, none of these. Question number 43. ખાલી જગ્યા is an artificial reservoir or tank for storing water, usually underground. Cistern, screening, pipe, hammer. Question number 44. In pressure supply means water hammer pressure is reduced by providing option છે sluice valve, air valve, pressure relief valve, none of these. Question number 45. Hard water contain calcium, magnesium sulfate, magnesium એટલે કે સખત પાણીમાં શું હોય છે? કેલ્શિયમ હોય છે, મેગ્નેશિયમ બાયકાર્બોનેટ હોય છે કે મેગ્નેશિયમ સલ્ફેટ હોય છે કે આ દરેક? પ્રશ્ન નંબર 46. Pressure during in unsuitable in percussion drilling is unsuitable in quicksand, unconsolidated sand, unconsolidated gravel के consolidated rock. Question number 47. During treatment of water, sedimentation is done. એટલે કે પાણીની શુદ્ધિકરણની પ્રક્રિયાની વાત છે, તેમાં sedimentation along with chlorination after filtration, stimulation with filtration के before filtration. Question number 48. Hard water for public water supply is declared discarded because એટલે કે સખત પાણીને પબ્લિકને આપવામાં શું તકલીફ છે? It contain lot of turbidity, it contain pathogenic bacteria, it consumes more soap, it possesses bad taste and odor. Question number 49. ખાલી જગ્યા is a fusible metal alloy used to create a permanent bond between metal and workpiece. Options છે solder, brazing, ringing, welding. Question number 15. ખાલી જગ્યા is a widely used technique for assembling a plastic piping system using injection molded fittings, socket fusion, spindle fusion, butt fusion કે none of these? નમસ્કાર મિત્રો, 50 પ્રશ્નો પૂરા થયા છે પ્લમ્બર ટ્રેડ આઈટીઆઈના. અમારી ચેનલને લાઇક, શેર અને સબસ્ક્રાઈબ કરવા વિનંતી. થેન્ક યુ.